әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Оған 100 теңге беремін. Бермесем бәле тағы. Сосын әлгі бақыт келеді. Бірдеңеден қорқалғандай. Оған 2 теңге беруім керек. Ең соңына 80 дәу келеді. Оған 500 теңге беремін. Сонша қарызды ала берген екенмін да өзім. Қап. Қайтсем екен, ә? Әлгілерді дәл осы шегіртікі деймін жаса ғой шеркін. Жібек, жібек! Кім ей? Ә, кім бұл? Мен! Кім? Шегіртке! Шегіртке? Мәссаған! Шын ба? Жібек, жібек! Әлгілердің оғанымдай! Мәссаған! Мәссаған! Қанша тілек етейін? Үш тілек, одан артық болмасын. Жәрі, үш тілек болса, үш тілек болсын. Бірінші тілегім, маған 100 теңге бер. Орындалады. Екінші тілегім, маған 200 теңге бер. Орындалады. Ал, үшінші тілегім... 300 теңге ма? Жоқ, 500 теңге бер, 500 теңге. Орындалады. Парданың бұрышына қарай қой. Ой, бәрекелді. Алтын шегірткен мен рахмет саған. Ей, не болды? Шегіртке. Кім шегіртке? Әй, ешкім. Әкедің бақсаңа? Ертең алып келем. Күнде ертең ба? Енді, шын айтам, ертең алып келем. Алдап кетем деп ойлама. Біз ертең де? Арғы күні де. Оның арғы күні де келем. Сөніп қалсын, қалғандарымыз қайта береміз. Сау болды. Сау болды. Сау болды. Сау болды. Сау болды. Жақсы сау болды.
Неге жаттауын жаттамайсың? Қол тимеді ай. Не істейсің сонда? Су тасим. Отын жарам. Құра тазылай. Не дейсің? Су тасим. Отын жарам. Құра тазылай. Сен бұлай істе. Қайте. Ақыр үйде жаттамайды екесің. Осында тұрып оқ. Ал ана кітабыңды. Оқ. Сөйт. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жоғар. А? Жоғар деймін. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жоғары. Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жоғары, жоғары деймін саған. Тағы да жоғары ма? Жазғы түрі қалмайды қыстың сызы, масатыдай құлпырар жердің жүзі. Жоғары! Ағай, одан әр қайда барам? Немене? Алайын бөлісейік. Бөлісейік, бөлісейік. Мынау маған, мынау саған. Мынау маған, мынау саған, мынау маған. Мен неге маған екі саған үшін? Мен солай болып қалды ғой, қарасайш. Иә, көш мен болдым. Мынау маған, мынау саған, мынау маған, мынау саған, мынау маған. Е, не болып кетті маған екі саған үшін? Мен солай болып қалдым. Әділетсіздік қой. Қалай? Мен үлкенмін, үлкен сыйлау керек, маған үшеу болу керек. Мен кішкентаймын, кішкентайды аяу керек. Әкесі маған. Маған? Маған деймін. Маған? Әкел деймін. Маған деймін. Әкесі. Бұлай істейік. Қалай? Бір-бірімізді ұрып көрейік, қайсымыздың соққымыз мықты болса, шаман сол алады. Не мен ұрамыз? Жұдырықпен. Мен ұрғанда саған қиын болмай ма? Жоқ, қиын болмайды. Жәрек келістік. Мен бірінші ұрам. Жақсы. Ал кел, дайындал. Тоқташ, шоңнан өзіңе ала бірсі. Мейлі.